Tuni sun a itobang phat pha neihin peh jeh uvin, amasapen in ka upa Samuel ka thangvah in ahi. Tengle tuni sun a ni loupi itobang phat pha neihin peh jeh uvin, ka ngailut ka gol le paite ho, abonchan kahin thangvah kit uvin ahi. Tuni a la kahin sah ding chu le, Hung O Ngainu. Track please. Tu chu ngeitah i ngaikha tauvin, abana Exo Beat Band ho a kona la ngeitah tah ngai diu ahin, aban le choreography jong nal tah tah vet diu ahin, tun Exo Beat Band ho chu stage langa hin kou taute. Hiche la hi kihon studio a kakhom uva, ikhat release jong kabol nailou hin, release jong kabol uva nei tan, hijongle tuni titi tua tabang program nan gon u, charity song kihon la khat toh present bol ding kati uvin, ka la min chu Once a Blue Moon Never There. Music, please. Once a blue moon, never there. Sang som kanei je lungdei koma leng inting. One day offer bol inting, jat jat jep inting. Kalungletna so kabol tange. Nomna chan na vetsah inting, nache nomna chan in napui jinge. Nadeidei kachohpeh ding, nadudu kanehsah ding. Amavang nahet ding khat chu, tun phat nahai tailou, tun nahai tailou. Nol got lou din na pa mai che o mel hoi. Kum hei sum ka tu tha ding, kum hei von ka cho kop ding. Bongsa to media ka hung pui ding. Na vet nom na chan, na vet sa ing ting. Na che nom na chan in na pui jing e. Na de cho pi ding. Na du du ka ne sa ding. Ama vang na het ding khat chu. Tun pha na hai tai lou, tun na hai tai lou. Ken hon jong lang ei ta hung sa pe ven, tua hi program chaina lang lut tau tin, program a chaina dinga band ho, Zarda band hung kikou doh kit ding ahi, mipi ho lungthoi lou hel in ngau tin tin le, chapang, Nemboi chapang ho, Ningpi ho, sum stage noiya kitang ha na gu ho chu lungset tah in hung thah pe vo, ajo tin le audit um ding ahi, audit na um hin le la le, hichu, i khat, Exodus band hon, gotna nasatah na pe diu ahi. Tin, Zarda band ho, ahi thei le stage lang hung kilo ta lou chun pan te. Ding la khat kahin lengin, teng le, amasapen in phat hitabang hoitah a hin pe jin uvin amasapen chungin, Joipu chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tunia kan sah ding chu ahile, kei le Upa Ta. Music in lha pe leu chun phan te. Ka kipah uve. Ngei tah khat hung sah peh jal jong, na boncha chung uva kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Teng le, Zarda band kati ho chu adang dang ho hipon, guitar peh ho hi le, lang New Lamlen, khat anung langa, gun panga cheng ho ngen khu ahiuvin, amaho jong music langa them lheh uvin, Muhammad Ali jong hungin, teng le Zafar Ali Khan jong hungin, Saif Ali jong hungin, Ishaq Ali jong hungin ahi. Kipa um lheh jingin tun, ngailut um tah Komkua band singer pu chu stage langin kahin kouvin ahi. Hiche hung kichai chai le program hung kichai pai pai ding mipi te, ling lou helin na tou utin, teng le chapang ho jong sports a jao nom jouse jong chu, ground langin anung pe leu chun phante. Pang Kongkua band hon hin kou kit jal in jong, amasapen chungin Naolut ka thangvah in ahi. Chule kipa um behseh in, nungah melhoi tah tah jong ahung uvin, Korea langa kona Melody jong ahung in, chule Japan langa kona Judith jong ahung in, chule tu le tu a Korea actor a phao pen, Bohlam Kakai jong ahung in ahi. Kipa um lheh jeng in, tuni a kan sah diu chu ahile, Papu film ka release nauva, Sangnem te chu kahin sah ding u ahi. Tun, music in lha pe te lau chun phan tu. Ka kipah uvin, Pu Jalta Band jong ngailut tah in ahin kou uva, hitabanga Jalta Band ho sanga mathem dinga kilom tah jong kahi uvin, ati na chu hitabang phat phat nei pu, kipah umin, lulu, lulu, lulu. Kipah umin, pu cha phat cha chan tan pu. Pu a kom kom pen hon jong nal tah khat in sah pe jeng uvin, na min loupi kan thangvah uvin ahi. Teng le tunia music instrument ho hin tua, Boihang a pu jong na chunga kipa thu kahin sei in ahi. Teng le tunia sum le pai a eihin poudoh piu, Korea langa kona U Kim Sofia jong nal tah in sum nasatah in hung topi jin jong ama chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Teng le tun la chief guest a chom chom hen lang, hoila gamhing gamkoi la a manchep khulu langa kona hung ho jong hung uvin, na chung uva kipa thu kahin phong in ahi. Tun usher ho chun dance ho dong lut utin, Ahithei le, nai program hi chana hung kichai ding ahitan, band so ho lut natin, sports lam doh chu mano tau hite, kakipah e.